والعافية والسلام والبركة والنصرة في الدين والدنيا والآخرة لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمنا ولأهل بيتنا أجمعين ولإخوان المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ببركة سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Marilah kita berniat i'tikaf. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'taqifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Halaman 59. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif hafizahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Adab-adab di dalam salat dan rukunnya. Jadi kita membicarakan tentang rukun sembahyang beserta dengan adab sembahyang. Nyurukun sembahyang ini ya gawian nang wajib di dalam sembahyang. Rukun pertama niat. Nah, tempat niat di dalam hati. Waktu meletakkan niat di dalam takbiratul ihram, yakni dari atau mulai alif kalimat Allah, kan Allah, takbiratul ihram itu ialah kalimat Allahu Akbar. Nah, mulai alif Allah itu nah sampai huruf ra di kalimat akbar, Allahu Akbar. Nah, di dalam takbiratul ihram kita berniat, mulut kita mengucap takbir, yaitu takbiratul ihram, yaitu kalimat Allahu Akbar. Hati kita berniat sembahyang, yakin ada lagi niat kenapa. Sedangkan wajib di dalam niat pada salat fardu itu ada 3. Jadi dalam sembahyang wajib, sembahyang fardu itu ada dalam niat itu 3 yang wajib. Nah, kenapa nang 3 itu? Pertama, ngarannya qasad. Janganlah di dalam hati menyambat qasad. Nah, kada. Nah, napa garang arti qasad itu? Nah, artinya sahajaku sembahyang. Kalau kalimat sahajaku sembahyang itu ngarannya qasad. Menyenghaja memperbuat sesuatu itu namanya qasad. Besinghaja ada kesengajaan hendak menggawi sembahyang tuh nah. Lalu kata-katanya tuh
sahajaku sembahyang. Nah, atau bisa juga kata-katanya aku sembahyang, boleh juga. Sahajaku sembahyang, boleh juga. Aku sembahyang, boleh juga. Atau aku sholat, sahajaku sholat, itu ngarannya qasad. Qasad artinya ada kesengajaan, bersengaja sembahyang nih. Nah, kedua, wajib di dalam niat itu ngarannya ta'arrud. Ta'arrud bahasa Arabnya artinya membuat niat fardu dalam kurung fardan, membuati kalimat fardu gitu nah. Berarti tadi kan aku sembahyang fardu gitu nah. Aku sembahyang itu ngarannya qasad. Membuat kalimat fardu itu namanya ta'arud. Nah, ketiga, wajib di dalam niat itu ta'yin. Ta'yin. Nah, apa arti ta'yin? Artinya menentukan nama salatnya. Sembahyang apa misalnya kita? Contoh di situ kan sembahyang zuhur umpamanya jadi ta'yin itu menyambat ngaran sembahyangnya. Sembahyang zuhur kah, asar kah, maghrib kah, isya kah. Nah, jadi kesimpulannya kita mulut mengucap Allahu Akbar, hati kita berniat aku sembahyang, itu namanya qasad. Fardu itu namanya ta'arud. Zuhur itu namanya ta'yin. Jadi tiga nih itu wajib. Bila kita sembahyang zuhur atau misalnya sembahyang asar, aku sembahyang fardu asar. Aku sembahyang fardu maghrib. Aku sembahyang fardu subuh. 3 kalimat itulah itu wajib ada dalam niat kita sembahyang. Sembahyang fardu nih, nang 5 waktu nih. Aku sembahyang tuh ngarannya qasad. Fardu menyambat fardu tuh. Itu namanya ta'arud. Subuh misalnya, nah menyambat ngaran sembahyangnya subuh itu namanya ta'yin. Jadi lah misalnya aku sembahyang fardu, nah itu kan ada sah niat. Fardu ngapa kan jelas lagi. Aku sembahyang fardu aja, ada jelas. Namun fardu isya kan jelas kan. Atau misalnya aku sembahyang isya, fardunya tertinggal, nah itu kada sah juga. Aku sembahyang isya aja kayak itu, ada berbuat fardu, kada sah juga. Nah, jadi itu nang 3 macam itu wajib di dalam kita berniat tabuat. Mulai alif kalimat Allah sampai ra kalimat akbar, artinya amun misalnya ya kalau nih misalnya nih mulai sini misalnya Allahu Akbar. Nah, di mana kah di sini kah nang berniatnya? Di sini kah berniatnya? Di sini kah berniatnya? Asal di dalam kalimat Allahu Akbar dah mulut kita mengucap Allahu Akbar takbiratul ihram, hati kita berniat aku sembahyang fardu isya. Nah, eta. Nang berbuat nang 4 rakaat itu kada wajib. Ada wajib sunat saja neta. Misalnya isya kan 4 rakaat. Nang berbuat kalimat menghadap kiblat itu kada wajib, sunat saja. Saja tertinggal ya kada apa-apa. Nang berbuat nang tunaikan Allah Ta'ala itu kada wajib, sunat saja. Tapi bagus saya dibuat aku sembahyang fardu isya 4 rakaat menghadap kiblat tunaikan Allah Ta'ala. Nang lengkapnya lah. Cuman nang 3 itu tadi itu nang wajib, jangan ditinggal. Aku sembahyang atau aku sembahyangkan atau sahaja aku sembahyang fardu asar, nah, atau fardu zuhur.
Aku sembahyang itu namanya qasad, fardu itu namanya ta'arud, zuhur itu namanya ta'yin. Jangan kalau kita meniat misalnya Allahu Akbar misalnya mentok dalam hati qasad ta'arud ta'yin, ada kayak gitu. Itu ngarannya. Nah, aku sembahyang tuh ngarannya qasad, jangan menyampai qasad lah. Qasad ta'arud ta'yin biar niatnya. Nah, ada ngarannya. Ya, jadi nang kita ucapkan dalam hati itu aku sembahyang fardu maghrib gitu nah. Aku sembahyang fardu isya gitu nah. Nah, paham ya kalau? Nah, itu apa namanya? Nang wajib di dalam niat dah. Jadi misalnya orang Allahu Akbar aja mentung nih, cuman kosong hatinya daripada niat ada sah. Atau misalnya niatnya berdahulu, belum lagi takbir, berniat berdahulu dalam arti aku sembahyang fardu zuhur, hanya bertakbir luput juga. Tak salah mantap. Atau misalnya tontong udah takbir Allahu Akbar, hanya berniat aku sembahyang fardu zuhur, luput juga. Meluput tadi ada sah. Jadi di dalam Allahu Akbar tadi. Ini di dalam Allahu Akbar. Terus apabila ketinggalan satu dari yang tiga itu pada niatnya, maka tidak sah salat fardunya. Nah, itulah itu salatnya atau kelebihan lah. Nah, maka tidak sah niat salat fardunya. Nah, itu lanjutnya. Salatnya atau lebihan. Jadi misalnya sebuting aja ketiga tadi dalam niat tuh qasad ta'arud ta'yin tadi. Sebuting misalnya tertinggal nang kalimat fardu misalnya tertinggal aku sembahyang isya aja misalnya. Nah, itu ada sah niatnya. Pada sah niatnya. Kalau tidak sah niatnya, maka tidak sah pula salatnya. Nah, niatnya ada sah juga sembahyangnya. Mun kada sah sembahyangnya sama ya kada sembahyang. Mun kada sembahyang masuk neraka. Yalah. 500 tahun disiksa di dalam neraka. Nah, jadi sembahyang tuh harus belajar juga ya Allah. Rukunnya nih supaya tahu, supaya digawi rukunnya nih. Rukunnya kan kalau tertinggal. Tetapi pada salat sunat, nah ini bisa sembahyang sunat nih, ada sembahyang fardu, ada wajib dua saja. Nah, mungkin sembahyang sunat dua aja nang wajib dalam niat itu, yaitu qasad dan ta'yin. Qasad dan ta'yin aja. Biar kada membuat ta'arud kada apa-apa. Nah, seperti sahajaku salat tahajud. Nah, ini sembahyang tahajud kan sembahyang sunat lah, atau sembahyang duha, sembahyang isyraq, sembahyang sunat lah. Jadi misalnya pian sembahyang tahajud misalnya Allahu Akbar, bertakbiratul ihram nih. Dalam takbiratul ihram tuh pian meniat sahajaku salat tahajud. Kadang membuat sahajaku salat sunat tahajud. Kada bapak betinggal sunat, kalimat sunat. Karena orang tahu ibaratnya sembahyang tahajud tuh sunat. Tapi bagus saya juga mau dibuati sahajaku sembahyang sunat tahajud. Nah, jadi sahajaku salat itu kan tuh qasad. Nah, kalimat tahajud menyambat tahajud kah atau isyraq atau duha itu namanya ta'yin. Nah, dua itu aja nang wajib
di dalam sembahyang sunat. Saya sembahyang duha biar sahajaku sembahyang duha, nah, itu sah sudah niat. Atau sahajaku sembahyang isyraq misalnya, atau sahajaku sembahyang hajat misalnya, atau sahajaku sembahyang tasbih, atau sahajaku sembahyang tarawih. Nang kada berbuat nang sunat tuh kada apa, misalnya berbuat nang kalimat sunat nah, sahaja nang bagusnya kan sahajaku sembahyang sunat tarawih. Nah baru bertinggal misalnya kalimat sunat ya kada apa, ini tuh ta'arufnya tuh kada wajib kalau sembahyang sunat. Nah jadi sahajaku sholat tahajud umpamanya, nah, sah saja ketinggalan sunat, maksudnya tuh kalimat kada menyebut sunat tuh kan apa sahaja. Nah dalam kurung ta'arud menyebut kalimat sunat tuh atau ta'arud itu kada apa ketinggalan. Ada nang membuat nah aku sembahyang sunat tahajud tak, nah, langsung aja aku sembahyang tahajud, nah sahaja. Kecuali salat sunat mutlak maka wajib qasad saja. Nah amun sembahyang mutlak, sembahyang nang kada kaitannya, sembahyang mutlak nih sembahyang nang kada sembahyang sunat juga, cuma sembahyang bukan sembahyang duha, bukan sembahyang witir, bukan sembahyang tahajud. Sembahyang mutlak nih sembahyang nang lepas gitu ya kada kaitannya, itu sebuting aja nang wajib. Nah itu qasad. Sahajaku sembahyang misalnya kayak itu aja. Nah, cuman biasanya dibuat apa mutlak, sahajaku sembahyang mutlak itu artinya semata-mata sembahyang, kada ada kaitan dengan yang lain. Anu kan sembahyang ada kalau nang waktunya sembahyang malam, sembahyang tahajud ya Allah isyraq ketika terbit matahari. Ini misalnya sembahyang biasanya sembahyang mutlak. Nah, termasuk juga sembahyang sunat hadiah tak? Sembahyang sunat hadiah itu sebenarnya kita usali sunatul mutlaki. Kadida di dalam kitab tuh yang usali sunatul hadiah itu ada tak? Kita misalnya dipinta orang sembahyang hadiah ya untuk arwah anu ya. Maka kita gawe sembahyang sunat mutlak. Usalli sunatul mutlaqi raka'ataini lillahi ta'ala Allahu akbar. Apa sembahyang sunat mutlak 2 rakaat kan Allah Ta'ala. Lalu kita hadiahkan pahalanya itu untuk siapa misalnya almarhum bulan bin bulan. Nah, nang kita hadiahkan itulah ngarannya sembahyang hadiah, bukan usalinya itu usali sunatul hadiah itu ada bang di dalam pembahasan di kitab fikih itu usali sunatul hadiah itu ada sembahyang mutlak, cuma kita hadiahkan pahalanya. Nah, amun sembahyang sunat mutlak nih itu semata-mata sembahyang aja itu maka wajib qasar saja. Artinya aku sembahyang atau aku sembahyang mutlak. Nah itu sebuting aja nang wajib yaitu qasad sembahyang haja sembahyang gitu. Nah, apabila jadi imam atau makmum maka wajib berniat imaman di dalam takbiratul ihram, tapi inilah pada salat Jumat lah. Amunnya nang sembahyang selain Jumat kayak sembahyang zuhur, asar, maghrib, isya, ulun tuh jadi imam, ulun tuh ada wajib membuat kalimat nang jadi imam tuh sunat aja. Jadi seandainya ulun tuh lah sembahyang zuhur nih kada berbuat nang jadi imam toh, tapi pian misalnya ngikut ulun niatnya menjadi makmum, itu
berkaitan aja, artinya terjadi aja sembahyang berjamaah. Karena niat menjadi imam di sembahyang selain Jumat lah itu sunat aja, kada wajib. Ya misalnya ulun usalli fardhu zuhri gitu ya, 4 rakaatin mustaqbil qiblati adaan lillahi ta'ala, kada berbuat imaman nih. Lalu biar misalnya ngikut ulun belakang tuh terjadi aja sembahyang berjamaah antara kita terkait aja. Karena berbuat niat imam bagi imam zuhur, asar, maghrib, isya itu kada wajib, sunat aja. Nah, kalau Jumat wajib pam. Ulangilah, apabila jadi imam atau jadi makmum maka wajib berniat imaman di dalam takbiratul ihram pada salat Jumat. Sama juga pian jadi makmum di sembahyang Jumat itu wajib juga berniat makmuman ngikut imam. Nah, karena salat Jumat disyaratkan berjamaah. Disyaratkan berjamaah. Jadi lamun saya imam Jumat tuh dalam hati aku sembahyang fardhu Jumat 2 rakaat karena Allah Ta'ala, kada sah ya. Jadi wajib berbuat nang jadi imam lah. Aku sembahyang fardhu Jumat 2 rakaat menjadi imam karena Allah Ta'ala. Sama juga pian nang jadi makmum dah. Kada boleh pian sembahyang kada berbuat mengikut imam. Itu sama ya sembahyang sorangan, sedangkan sembahyang sorangan kada sah. Namun Jumat ini nih nang disyaratkan tuh berjamaah. Supaya berjamaah terikat dalam jamaah, maka si imam wajib berniat jadi imam, si makmum wajib berniat mengikut imam atau jadi makmum kalau sembahyang Jumat. Nah, karena salat Jumat disyaratkan berjamaah. Kalau selain salat Jumat tidak wajib bagi imam niat imaman, tetapi tidak mendapat fadilat salat berjamaah. Kada dapat fadilatnya aja, cuman terjadi aja sembahyang berjamaah tuh terjadi aja, cuman kada dapat fadilatnya. Nah, jadi amun nang selain sembahyang Jumat kayak sembahyang zuhur, maghrib, isya, subuh ya Allah. Nah itu imam itu lamun kada berbuat nang niat imaman itu sahaja jamaahnya, cuman kada dapat fadilat salat berjamaah. Nah, dan wajib bagi makmum niat makmuman, artinya jadi makmum atau ngikut imam, tetapi tidak wajib di dalam takbiratul ihram. Nah, amunnya si makmum ini sembahyang anulah, sembahyang selain Jumat lah, zuhur, maghrib, isya, subuh. Amun pian ngikut ulun jadi imam, pian wajib baniat ngikut imam. Kadang mesti membuat niat ngikut imam itu dalam takbiratul ihram, kadang mesti bisa juga pian misalnya aku sembah pian belakang ulun kan Allahu Akbar, aku sembahyang fardhu zuhur ya pian kada berbuat ngikut imam, kada bapak dulu imbah tontong takbir membaca Fatihah hanya misalnya saja aku ngikut imam misalnya, kada bapak nonton tadudi, kada mesti dalam takbiratul ihram, kada mesti dalam takbiratul ihram. Tapi amun sembahyang Jumat lah itu harus di dalam takbiratul ihram, niat ngikut imamnya tuh makmum nih. Amun sembahyang Jumat itu harus di dalam takbiratul ihram, niatnya ngikut imam dah dibuat. Tapi kalau selain sembahyang Jumat kayak zuhur, maghrib, isya, subuh, asar itu biar misalnya nang sudah takbiratul ihram tuntung
Hanya misalnya niat ngikut imam boleh aja, boleh aja. Nah, asal berniat ngikut imam. Nah, paham ya lah. Nah, dan wajib bagi makmum, niat makmuman artinya menjadi makmum atau ngikut imam, tetapi tidak wajib niat nang makmuman itu dibuat dalam takbiratul ihram. Misalnya imbah takbiratul ihram hanya berniat ngikut imam boleh aja di situ. Nah, itu masalah niat tadi lah. Sunat di dalam niat itu tadi kan nang wajib di dalam niat kalau kasat ta'arud ta'yin, pahamnya sudah. Ini nang ada nang sunat dibuat dalam niat itu. Nah, sunatnya artinya bila digawe berpahala, tapi lamun tak tinggal kan bapak saja niatnya. Nah, yang pertama menambahi arba'a raka'atin. Kalimat arba'a raka'atin itu artinya contohnya 4 rakaat. Nah, itu ngarannya jumlah rakaat, menyambat jumlah rakaat dah. Jadi misalnya aku sembahyang fardhu maghrib 3 rakaat, nah menyambat nang jumlah rakaat itu sunat kita. Tapi seandainya tertinggal ya kalau apa. Aku sembahyang fardhu subuh 2 rakaat, nah menyambat nang jumlah rakaat itu sunat. Artinya dapat pahala. Maniatakan dalam hati tah. Menguntungkan Allahu Akbar ya Allah. Nah. 2 sunat 2 menambahi mustaqbilal kiblati. Nah, berarti ini mulai kita usalinya tak. Usalli fardhu subhi raka'ataini mustaqbilal kiblati. Nah, itu kan usalinya dah. Namun di dalam niatnya itu dibuatnya tak aku sembahyang fardhu subuh 2 rakaat menghadap kiblat. Nah, kalimat menghadap kiblat itu sunat juga dibuat supaya memantapkan lawan gawian kita menghadap kiblat. Ini salah satu syarat sembahyang kita menghadap kiblat lah. Cuman kita menghadap kiblat ini kada kawabang nang yakin. Kenapa? Jauh daripada Ka'bah. Maka dengan zon, dengan sangka-sangka. Nah, supaya memantap, walaupun misalnya kita nih kemanakah, terusnya kiblat di situ lah. Cuma kan kita jauh dengan Ka'bah nih, kada tahu nih kompas dari atau alat-alat yang lain kada akurat. Sekalinya ke situ ha. Namun yang sebujurnya ke situ, bemerin ke situ misalnya ada kiblat situ. Sahaja sembahyang kita karena kita kada kawa meyakinkan tuh kada kawa. Jadi dengan sangka-sangka nah supaya memantapkan lagi walaupun misalnya keadaan yang sebujurnya melencau daripada kiblat, cuman niat kita menghadap kiblat juga. Makanya sunat dibuati dalam niat itu. Ulun menghadap kiblat teh Tuhan nah. Walaupun sebujurnya nih bekincong misalnya kan orang kada tahu. Menghadap kiblat. Nah, itu sunat tuh anunya nang dibuati dalam niat. Nah, kata-kata nang menghadap kiblat dah. 3 sunat juga menambahi adaan tuh tunai. Jadi aku sembahyang fardhu subuh 2 rakaat menghadap kiblat tunai. Arti tunai itu kan hutang. Kontan kita di dalam waktunya. Arti tunai itu di dalam waktunya kita mengerja. Kadang jam 7 tuh kan. Pian sembahyang ya kalau sembahyang subuh tapi jam 7 itu kada lagi tunai. Jangan tunai lah. Itu luput dah ini lagi jadi tunai mengapa aja Tuhan ini nyawa ini bayar hutang. Kada kontan kada cash tuh. Tunai adaan tunai itu apabila kita masih dalam waktunya. Ya. Namunnya keluar daripada waktunya sudah berarti qadaan dah. Aku sembahyang fardhu subuh nih kita orang sembahyang subuh jam 7. Aku sembahyang fardhu subuh 2 rakaat menghadap kiblat mengqadha karena Allah taala. Mengqadha itu membayari hutang. Tapi itu buat kalimat mengqadha itu kan wajib juga lah sunat.
sunat haji juga. Seandainya kada buat mengqadha atau ya tabayari hutang lawan Tuhan apabila sembahyang zuhur jam 7 tadi. Nah, kalimat qadhaan itu kada wajib juga sunat saja. Yang penting gawian kita tuh menggawi membayari nah itu tabayar aja hutang. Cuma jangan dibiasakan juga kita tahu hutang terus lawan Tuhan, jangan. Sehari-hari jam 7 subuh nih. Baik jadi seorang ya sembahyang daripada kada aja. Nah itu kada peningkatan ngarnya hidup orang ditingkatkan misalnya hari jam 7 wah ini jam 6 kah pulang atau ngedikitan betul pulang bertingkat pulang jam iya tepat waktunya kah pulang atau di dalam waktunya kah sembahyang, jangan tak keluar kecuali uzur contohnya misalnya guring mulai malam guring ya Allah guring mati nang manggarak kada ada jua mendengar orang di masjid azan kada ada jua guring mati tadi Pak kada mendengar apa-apa nang manggarak kada ada jua alarm mendengar kada ada jua orang bakiawan di masjid kada mendengar jua guring mati pas bangunnya jam 9 pagi itu uzur karenanya guring uzur itu dimaafkan kada berdosa tuh. Nah lain orang misalnya berabah orang azan dengar aja telinga tuh mata begijim ya mata begijim aja guring terus itu tuh ada uzur tuh pas tak keluar daripada waktunya berdosa guringnya tuh berdosa menundanya tuh. Namunnya guring mati tadi itu sampai keluar daripada waktunya. Nah, asal guringnya mulai sebelum masuk waktu sholat. Amun pian guringnya itu azan subuh sudah Allah Akbar mulai tontong azan itu pian guring nah tahu kada dimaafkan. Ini guringnya sebelum masuk waktu subuh. Contoh misalnya guringnya mulai jam 3 misalnya, nah itu kan belum masuk waktu subuh tuh. Jam 3 misalnya mulai guringnya. Sekalinya kebangunnya jam 9 pagi. Nah, guring mati tadi. Nah, itu uzur. Uzur tadi dimaafkan cuma tetap aja dibayari lah utang. Tetap aja dibayari diqadha. Nah, kemudian yang nomor 4 menambahi lillahi ta'ala usalli fardal subhi raka'ataini mustaqbil qiblati adaan lillahi ta'ala ya Allah. Nah kalimat lillahi ta'ala itu sunat kada wajib, bagus saya dibuat. Nah artinya apa? Karena Allah Ta'ala supaya menekankan kepada kita, mengatakan kepada kita supaya kita sembahyang itu ikhlas karena mengharap ridha Allah, karena mengharap pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Kita beribadah nih kada nang mengharap supaya dipuji manusia atau kada supaya dipadahkan orang penyembahyang oleh manusia kada, karena Allah Ta'ala. Aku sembahyang pada subuh 2 rakaat menghadap kiblat tunai karena Allah Ta'ala. Nah itu sunat kita dibuatin atau ada wajib. Bagus saya jadi nang kita biasakan itulah jangan seadanya lah. Ini nang wajib jikin kan aku sembahyang fardu subuh sudah aja. Itu kan peningkatan karena hidup juga. Jadi mau kita tahu nih kita gawi pada taat. Nang kalimat niatnya nih nang sunatnya kita gawi juga nang wajibnya sudahnya. Jadi niat itu lengkap nah supaya mantap ya Allah aku sembahyang fardu subuh 2 rakaat menghadap kiblat. Menjadi makmum tunai karena Allah Ta'ala. Ini mantap ya Allah, lengkap niatnya nih. Kemudian niat, nah ini kisah usalinya bang nih. Nah niat dan lafaz yang mengandung wajib dan sunat.
Nah ini nang lengkap nih, nang wajibnya ada juga, nang sunatnya ada juga. Nah tunggal butingan ditulis pulang lima waktunya. Nah yang pertama dimulai dengan sholat zuhur. Nah sholat zuhur itu niat nang lengkapnya nih, nang wajibnya ada juga situ, nang sunatnya juga. Nah nang lengkapnya sahajako. Nih ini niat dalam hati ya tadi. Jangan muntung ngebucap lah arti kita nih. Sahajako salat fardu atau misalnya sahajako sembahyang atau kusembahyangkan sama aja lah. Nah, sahajako salat fardu zuhur 4 rakaat menghadap kiblat menjadi makmum, misalnya orang ini jadi makmum. Sembahyang sorangan kan dosa buat jadi makmum. Nah, tunai karena Allah Ta'ala. Nah, itu nang lengkapnya niat nang sembahyang zuhur nih menjadi makmum nih. Sahajaku salat fardu zuhur 4 rakaat menghadap kiblat menjadi makmum tunai karena Allah Ta'ala. Lafaz niatnya nih usalinya nih. Usali kalau berdua hanyar takbir atau ihram. Nah, dan takbir ihram itu kita niat mati deh. Nah, usalli fardal zuhri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati adaan makmuman lillahi ta'ala. Bisa jualah makmuman berhulu, boleh juga makmuman adaan lillahi ta'ala, atau misalnya adaan makmuman lillahi ta'ala, boleh juga. Nah, lalu Allahu Akbar. Nah di dalam Allahu Akbar itu nang membuat nang sahajaku nang salat fardu zuhur itu deh 4 rakaat itu deh. Nah itu kemudian nah ini apa namanya nang nyaman aja pelajaran kita nih. Iya kalau kadang-kadang nang tinggi ada cuman gawian kita hari-hari. Nah nomor 2 sembahyang asar pulang. Nah niatnya kayak apa? Niat nang lengkap nih, nang wajibnya ada juga, nang sunatnya tak buat juga. Sahajako salat fardu asar 4 rakaat menghadap kiblat tunai karena Allah Ta'ala. Nah menjadi makmum tadi bubat tadi jadi makmum tunai karena Allah Ta'ala. Nah lafaz niatnya ini usalinya nih. Usalli ini kan usalli ini supaya kita tuh menghadirkan niat dalam hati nih, artinya seorang ini jangan sembahyang asar kalau usalli kan. Nah, usalli fardal asri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati adaan lillahi ta'ala. Nah itu anunya nang usalinya dah. Lalu bertakbir Allahu Akbar. Anu jar berapa panjangnya jar nang kan seorang hendak membuat sabarataan nang lengkapnya jar. Jadi otomatis Allahnya itu panjang. Panjangnya tuh batasnya berapa harakat. Nah jadi disebutkan dalam apa syarat mengucapkan takbir itu adalah itu kita mencari jangan memanjangkan alif al-jalalah alif lam jalalah melebihi atas 7 alif nih 7, jangan lebih daripada ala sab'i alifatin ya. Jangan melebihi daripada 7 alif. Kalau 7 alif ini berarti 14 harakat. Jangan melebihi daripada 14 harakat. Nah Allahnya tuh Allah di situ nang
kebanyakan lah, jangan dibarnya lah Allahu Akbar, salah ya Allah. Di Allahnya itu nang hendak memanjangkan nih, karena kisahnya hendak membuat nang aku sembahyang fardu zuhur 4 rakaat menghadap kiblat ya Allah, menjadi makmum tunaikan insyaallah sempat aja tak, jangan lebih daripada 7 alif atau 14 harakat. Amun 14 harakat tuh kan amun cara menghitungnya tuh kayak ini nah lah nih 10 ya lah, tambah lagi 4 ya lah, nah kayak ini nah Allahu Akbar. Nah itu kurang lebihnya 14 harakat, jangan lebih daripada itu. Jangan cara menghitungnya nih Allahu Akbar. Jadi sampai saja oleh membuat nang sahaja kunang tapi misalnya asa kepanjangan juga nang wajib-wajibnya aku sembahyang fardu zuhur jadi makmum. Nah itu misalnya jadi makmum dah. Misalnya asa ngalih tapi lamun orang sudah sembahyang lawas nih lihaya ya sudahlah, lihaya aja sudah. Jangan lebih daripada 7 alif atau 14 harakat yang anu tadi nang kalimat nang lam itu Allahnya tah. Jadi sampai aja tah membuat niat setelah. Kemudian yang nomor 3 sembahyang maghrib. Sembahyang maghrib. Nah, niatnya apa? Sahajaku salat fardu maghrib atau bisa ya sahajaku sembahyang fardu maghrib sembahyang atau aku sembahyangkan fardu maghrib misalnya 3 rakaat menghadap kiblat tunai karena Allah Ta'ala. Itu niat nangkapnya nih, menjadi imam membuat jadi imam tak, menjadi makmum membuat tak ngikut imam tak. Nah, lafaz niatnya atau usallinya usalli fardal maghribi salasa raka'atin mustaqbilal qiblati adaan lillahi ta'ala. Allahu Akbar, dalam Allahu Akbar itu berniatlah. Ya. Kemudian nomor 4 sembahyang atau salat isya. Niatnya apa lengkapnya sahajaku salat fardu isya 4 rakaat menghadap kiblat tunai karena Allah Ta'ala. Lafaz niatnya atau usallinya usalli fardal isya'i 4 raka'atin mustaqbilal qiblati adaan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Nomor 5 salat subuh. Untung 5 aja lih nang sembahyang kita nih. Amun 50 waktu napa ngarannya lih sembahyang besokan oleh sembahyang kamarian leh sembahyang tak 50 waktu karena saya lah lalu dikorteng jadi 5 waktu ya. Nah napa ngarannya leh. Tapi untungnya 5 aja 5 nih kan ya Allah 5 waktu nih kayak 50 waktu pahalanya. Nah, salat subuh niat nang lengkapnya sahajaku salat fardu subuh 2 rakaat menghadap kiblat tunai karena Allah Ta'ala. Lafaz niatnya usalli fardus subhi rak'ataini mustaqbilal qiblati adaan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Nah itu. Kemudian terus adab-adab dan tata cara berniat. Yang pertama berdiri betul. Ini bagi orang yang sanggup berdiri. Ini nyatanya dulu kisah sembahyang wajib lah, sembahyang fardu.
amun sembahyang sunat boleh aja kalau berduduk. Bagi orang yang sanggup berdiri nih. Lalu sembahyang sunatnya berduduk boleh aja. Ini kisah sembahyang wajib lah. Sembahyang wajib ini, sembahyang fardu ini bila inya mampu berdiri, maka inya waktu berdiri itu berniat. Kan berdiri kalau kita berdiri ya Allah. Lalu kita takbir kita Allahu Akbar lah. Waktu berdiri tah. Mana kita berniat. Ada nang duduk dulu misalnya berniat lalu berdiri ada ya lah. Berdiri kalau kita berdiri betul. Nah, 2, kosongkan hati dari dunia supaya kita kawa mandak niat. Amun kita Allahu Akbar memikirkan pun nggak tahu kalau berniat kita mikirkan apa kan misalnya perumahan kan kalau berniat ya, jadi kita di situ fokus berniat aja. Aku sembahyang fardu maghrib, nah nya hati kita ini kan ada kawata dua ya memikirkan sesuatu. Mau sebuting aja nah kita pikirkan dalam satu waktu kadang kawan memikirkan dua perkara. Kalau misalnya mau hendak berniat lawan memikirkan perumahan kadang kawan terdua tergabung, jadi kosongkan hati dari dunia, jangan memikirkan dunia dulu. Nang fokus hendak berniat aja. Nah, melafazkan niat di lidah ya bau sali itu deh. Melafazkan niat di lidah ya tadi bau sali tadi. Usalli fardhu zuhri itu deh. Nah itu termasuk adabnya. Walaupun itu ada wajib. Nah, kemudian mengucap Allahu Akbar di mulut lah, arti mengucap tuh di mulut lah. Mengucap tuh di mulut. Nah, mengucap di mulut Allahu Akbar, di hati sambil berniat. Ya tolak. Hati kita berniat, aku sembahyang fardu zuhur tadi. Lidah kita mengucap takbir Allahu Akbar. Nah, jangan Allahu Akbar dulu hanya berniat, atau berniat dulu hanya Allahu Akbar. Nah, jadi mbak umbai. Untung Allahu Akbar, hati berniat. Nah, 5, mengangkat kedua tangan. Ini sunat aja bang lah, tapi itu masuk adab ya Allah. Mengangkat kedua tangan sampai dua telinga dan membatuli bahu. Jadi mengangkat tangan ini kada wajib lah, sunat saja. Jadi misalnya orang takbir Allahu Akbar langsung yang ini nah kada mangkat sahaja, yang penting bertakbir. Takbir ihram itu kan wajib. Mengangkat tangannya itu sunat saja. Mengangkat kedua tangan sampai dua telinga, membetuli bahu. Membetuli bahu. Nang ibaratnya ini yang jempolnya ini berpintangan lawan ini. Apa ini? Nang orang bebonel nah kayak itu. Jari tangan kita nih jangan rapat, jangan juga ranggang benar, pertengahan. Terbuka aja bang, cuman pertengahan ranggang, ada ranggang benar, jangan juga rampet. Nah, mandaknya itu betul sampai dua telinga nah, membatuli bahu. Ulun biasanya mentes kan bisa betul diceramin dulu mentes nah nang mampasakannya nih. Kita sembahyang apa lagi kalau diceramin ya Allah nah jadi mukanya ceramin misalnya sembahyang muka cermin. Nah, 6, kepala tidak usah bergerak. Kepala tidak usah bergerak, cukup kedua tangan saja. Kalau misalnya Allahu Akbar, kepala lompat juga bisa. Kepala agak tunduk sedikit ya Allah. Mata kita fokus melihat tempat sujud. Mata kita melihat tempat sujud, kepala menunduk sedikit. Kemudian tangan kita juga menggerak. Allah, ini macam-macam ada nang mulai bawah takbirnya aja. Allah ada juga itu. Allahu Akbar ada juga itu. Pas barunya mana ke sini? Bujur ada juga itu. Ada juga Allahu Akbar
ini dulu hanya mantap ada jualnya tuh boleh dijual. Amun ulun menuruti nang cara kayak ini mangkat dulu ulun hanya takbir Allahu Akbar. Nah, apa ulun mangkat dulu bujur aja seberataan. Bujur aja. Nah, rukun kedua ingin sedikitlah. Wallahu a'lam bissawab. Mudah-mudahan kita seberatan diampuni dosa-dosa kita zahir batin seumur hidup, dan mudah-mudahan kita mati husnul khatimah, mati beriman. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ارزقنا الإخلاص في طلب العلم وفينا الشرك وفي جميع الطاعات والعبادات. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين بعلومهم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. ما شاء الله. لا قوة إلا بالله.